teman-teman, kali ini kita ditemani oleh peserta Gregorian Remaja yang mengikuti Pesparaani Nasional 3 di Jakarta. Di sini kita udah ditemani oleh beberapa teman-teman. Di sini siapa depe nama? Perkenalkan, ta pe nama Andi. Perkenalkan, ta pe nama Veronica. Perkenalkan, ta pe nama Miracle. Perkenalkan, ta pe nama Putri. Perkenalkan, ta pe nama Fiona, kalau di sini jadi. Oke. Jadi, bagaimana? Ngoni selama di Jakarta ada bajalang-bajalang waktu di mall begitu? Ada sih, ada. Cuman depe waktu agak padat toh, karena torang persiapan dang, deng nyanda, setidaknya dapa izin toh mo kaluar kemana-mana. Oke. Jadi cuman beberapa waktu tertentu no torang boleh bajalang dang. Itu pun nda sama-sama. Iya. Ngoni ada pigi di gereja katedral itu dang? Ada? Oh, kalau Andi, ada, ada. Waktu itu lei ada orang lain da bajalang di tampa-tampa lain, jadi torang dang banyak yang terpencar. Cuma karena memang penasaran sekali, jadi sudah masuk gereja situ, no. Oke, torang langsung masuk dulu di pertanyaan pertama. Jadi, kesan selama ngoni latihan Gregorian itu apa sih yang ngoni rasa? Kalau mulai dari audisi sih, torang kan cuma da iko dari audisi kedua ya, kalau nggak salah. Audisi kedua torang da iko. Audisi pertama sebenarnya itu torang ada lewat lah, ada lewat. Iya, so, audisi pertama. Akhirnya so audisi kedua. Buka audisi kedua, dan puji Tuhan torang lolos. Torang lolos deh, torang nda sama-sama, torang nda tahu, sebenarnya nda tahu ya, nda tahu sebenarnya. Dan itu kan dapa kase SMS toh. Nah, dorang samua ini, dorang ampa so dapa SMS bahwa dorang lolos audisi. Put, ngoni so dapa SMS? Oh, sudah. Napa dorang Andi, Vio, Ica sudah. Kong di situ kita manangis. Kita merasa, kita ini nyanda mo lolos, kita nyanda mo iko, dorang samua mo berangkat. Kita ini bagaimana? Kong akhirnya kita tunggu-tunggu sampe malam itu SMS nyanda ada. Kong dorang samua bagini, "Mire, ngana bagaimana?" Terus kita bilang, "Sudah, biar jo kalau memang takdir ngoni jo begini." Akhirnya selesai torang audisi pertama itu, samua kan so takumpul toh, ternyata kote ada audisi kedua nda sih? Iya, ada audisi kedua. Iya. Dari itu. Nah, kalau itu sih audisi kedua itu audisi yang memang paling susah, paling deg-degan sekali. Terus di tengah perjalanan, gitu, audisi ulang. Kong sampe yang banyak babilang, "Ih, torang komang so bale-bale Manado semua. Kong ini da kali kita tiba-tiba audisi ulang dang, karena depe peserta talebe, kong nda salah sih." Iya, talebe. Jadi masih Jadi ada beberapa yang masih kurang. Iya, dua orang. Nah, akhirnya sudah no, kong torang iko konser evaluasi, kong torang latihan tujuh. Tujuh. Kurang lebih 7 bulan. Dari 7 bulan itu dari audisi sampe berangkat. Sampai berangkat. Selama ngoni latihan itu metode apa yang ngoni jaga? Kira-kira apa? Ada itu contoh kayak sama dengan Pak Juanda gitu lah. Oh, ada, ada. Oh, banyak, banyak. Torang beda-beda. Karena ngoni tahu, torang apa, pemanasan itu di mana? Di kolam. Iya, iya. Jadi torang di kolam. Di kolam. Jadi di kolam itu salah satu dari proses latihan, kan? Itu cukup unik sih menurut kita, latihan di kolam. Ada latihan fisik, latihan fisik, banyak latihan fisik. Jadi begitu no, banyak. Ada juga yang torang latihan otot perut itu, torang manyanyi sampai kepala di bawah. Di bawah. Iya. Badiri, iya, kepala di bawah. Kepala di bawah, jadi rupa begini dah. Kong manyanyi, kong manyanyi. Supaya tu suara tabuka dah. Cuma memang ya, ya memang berhasil. Iya. Cuma memang pusing no, waktu ada depe rasa mual ya tetap. Karena manyanyi kong kepala di bawah, kong memang musti mo sampe tu nada itu dah. Iya. Mereka tuh memang kan ngoni ada depe hasil toh, Iya, iya. Kan memang nda mengkhianati kan depe proses. Nah, kira-kira persiapan apa yang ngoni lakukan sebelum ngoni berangkat? Entah itu ngoni packing beberapa barang yang memang musti lah, khusus begitu. Rupa cewek kalau biasa ribet-ribet bawa catokan lah, apa lah gitu. Kira-kira apa deh ngoni pe persiapan-persiapan? Kalau misalkan, kalau torang pas persiapan, 2 minggu sebelum keberangkatan. Iya, jadi 2 minggu kan, 1 minggu. Hari Sabtu. Iya. Hari Sabtu sebelum berangkat. Minggu sebelum berangkat. Hari Sabtu. Persiapan sama dengan seperti biasa, nah? Persiapan sama dengan seperti biasa. Iya, seperti biasa sih. Oke. Jadi sebelum mau berangkat, maksudnya, ah, kita mau pi sini, kita mau sedia baju begini. Ah, iya. Outfit yang mau pakai. Betul. Selalu pikir, bagus sih mau pakai baju ini supaya mau foto di sini estetik, mau post di IG, begitu dah. Kong, boleh ngoni mo ceritakan kesan selama ngoni OTW dang dari sini torang pi Jakarta, kira-kira ada kejadian lucu apa begitu yang terjadi di bandara lah, atau selama perjalanan, kira-kira apa yang terjadi? Torang itu pertama rasa lelah karena transit-transit dang. Karena transit. Pertama ke Surabaya. Karena awal kan torang dang pikir jo, oh sudah dang, langsung pesawat Manado Jakarta. Ternyata kan transit. Jadi lelah di situ lah, no. Kong pas itu dang, torang pas check in, ah, kita suka mo dudu deng dia, babagini kan, akhirnya dorang yang so ja ator dang dorang. Panitia sih mungkin. Iya, mungkin supaya katu nyanda mo tabongkar-tabongkar begitu to sih. Jadi selama ngoni perjalanan ke sana sejauh itu barang-barang aman, ada yang Oh, aman, itu aman. Nah, pasti bagus-bagus kan? Oke. Jadi pas ngoni sampe di Jakarta, kira-kira setelah itu kegiatan apa yang ngoni bikin? Entah check in hotel, langsung bus. Bus. Iya. Aduh, itu lumayan lama itu memang bandara. Panas, polusi. Banyak sampe di sana torang bilang, aduh, nda ada awan biru sampe di Torang pikir itu mendung pertama. Oh iya, mendung. Makanya tahu hujan. Memang abu. Masih agak sih, kita tetap jaga. Ngoni ada sempat pi ke Dufan ka? Ada, ada. Ada, tapi dorang ada. Oh, ada di sana. Ada. Ngoni nyanda? Tapi ada. Torang da pigi makan dulu. Oh, dorang kasihan. Mereka sudah bayar. Udah, dorang kasihan sudah Riki. Lebih pilih Ada keluar itu dengan torang pe keluarga. Jadi sebenarnya torang dua ada tetap mencari ya keluarga depe mama, kita depe mama. Oh, begitu. Kong selama ngoni di hotel, entah ngoni da rupa keseruan-keseruan apa yang ngoni da bikin, bawa masker sama-sama, Oh, ada. Torang kwa apa e, suka dong begitu, cuman dang itu dari depe hotel, kalo mo pigi pa kamar-kamar orang, Musti pake akses. Jadi kalo misalkan rupa sama dengan kita dari lantai 12 mo pigi pa dorang di lantai 10 itu nda bisa. Musti ada lantai 10, harus ada depe akses. Jadi torang itu dang tapisah-pisah, jadi nyanda bisa mo tasama-sama begitu. Iya, jadi kalo baku dapa, boleh lewat tangga darurat. Iyo, atau kalo baku dapa. Iyo, iyo. Mar kunci pintu. Oh, kalaupun kalo baku dapa itu cuman di tampa makang dan di restoran begitu dang. Bilang, oh, baku dapa di lantai ini, begitu no. Ini dapat di kolam begitu ada. Ada. Iya, sebenarnya. Karena kebanyakan pas di situ 30 menit. Jadi yang udah turun angka. Kong abis itu, persiapan teman-teman sebelum lomba itu menuju hari H, lomba ini, Gregorian Choir ini, kira-kira apa yang persiapan sebelum lomba? Oh, iya, pasti. Torang ada latihan, tes panggung dulu. Torang tes panggung dulu di JIExpo Kemayoran. Abis itu torang ada latihan, cuman kwa torang mo latihan dang, itu harus mo baku-baku ganti dang to dengan depe ruang, karena banyak dari provinsi lain. Kong torang sampe di sana, torang itu cuma pake baju santai. Iya, santai. Sampe di sana, dorang samua so deng seragam dorang pe provinsi. Kan torang kan satu hotel dengan kontingen Sumatera Utara. Selatan, Sumatera Selatan. Eh, Selatan. Selatan. Kong torang sampe di sana di JIExpo, dorang samua so memang so seragam. Torang cuma dengan slop, dengan kous, dengan celana tidor. Iyo, orang malas. Iyo, pokoknya ini cuma slop hotel. Dan kenapa dorang tahan-tahan, dorang begini? Eh, ini dari mana? Cantik-cantik. Oh, torang dari mana? Dari Sulawesi Utara. Cuma akhirnya torang so lia no, maksudnya ada dang dari kontingen-kontingen lain. Jadi torang so lia dang dorang pe Gregorian ni bagimana. Jadi sebenarnya itu lumayan apa ya? Bikin takut. Bikin takut mental sebenarnya. Lumayan, aduh, dorang lebih bagus. Iya, kan? Di sisi lain kan torang bikin itu for jadi torang pe motivasi. Iya. Gitu no. Jadi selama ngoni persiapan itu, nah, ngoni datang tuh, ngoni Ternyata masih deng baju, ya, seadanya. Iya, seadanya. So rapi. Jadi tiba-tiba ngoni panik dang, kita langsung mo baganti, jadi terjadi keributan dang di situ. Iya, begitu. Jadi ngoni baganti cepat-cepat, langsung ba-make up kayak gitu. Ah, enggak, itu H min. Ah, itu. Itu kak cuma tes panggung. Iya, cuma tes panggung. Jadi torang itu tes panggung itu H-1 nggak sih? Iya, H-1 sebelum. Iya, hari Sabtu. Iya, hari Sabtu, hari Sabtu. Pas torang di panggung kan itu kan ada di posisi waktu tuh. Kong pas torang di situ memang ada rencana, torang pe coach bilang mo dapa kumpul HP dang. Nah, itu yang torang pe tamang, torang pas sementara naik panggung, banyak tasala, mungkin takurang tu waktu dang sisa sedikit. Kong akhirnya kasiang torang pe tamang satu, torang pe coach bilang dia pe HP mo dia kase bale nanti lusa. Cuma nanti lusa, lama itu memang kata no, torang pe coach dang benar-benar dang mo bikin sampe torang supaya mo fokus dang torang pe apa ini. Sebenarnya ada depe struggle di situ karena kan torang lagi tuh akhirnya pas karena ada kumpul HP kan torang itu kan nda ada akses tuh, misal mau pi ke lantai berapa, lantai berapa, torang kan memang mau saling-saling butuh. Akhirnya torang, "Oh, Tuhan, bagaimana ini?" Akhirnya pakai lagi telepon kawan. Telepon kawan. Jadi pas selesai, apa tuh, kayak tes panggung, torang balik ke hotel tuh dapa kumpul HP. Iya, Sabtu malam. Sebelum latihan. Latihan. Itu masih dari latihan. Iya, Sabtu malam. Nah, kong dari situ so dapa bilang samua HP memang musti kumpul dang, supaya torang nyanda mo fokus-fokus HP. Jadi pas di kamar, cuman babacarita. Bacarita dang. Kan torang pe coach itu kan kase berbagi kamar pa torang itu nda sesuai dengan yang torang mau loh. Jadi mungkin itu ada yang mungkin nda terlalu akrab pas di latihan. Akhirnya so jadi latihan itu dang. Karena kan memang nda ada HP gitu. Jadi akhirnya torang so jadi, maksudnya mau sharing di kamar. Jadi lebih dekat. Iya, jadi lebih dekat. Karena kan nda ada HP tuh, kalau biasa kan memang cuma ba-HP, ba-HP. Kong sampe karena kita deng Ica kan lengkali ja tidor memang so nyanda kita bangun, akhirnya tong pangge pa Fiona. Ini tidor coba torang pe kamar. Kong torang riki so buka-buka tu televisi cari alarmnya nda ada. Iya. Torang tabangun kurang tamang-tamang pe telepon dang dari telepon hotel. Lu di suara. Iya. Itu no. Begitu dang. Oke. Terus ada kejadian-kejadian lucu dang begitu, Pak? Apa? Banyak sekali sebenarnya. Cuman ada kok satu torang pe teman. Nah, karena dia ini kan yang paling muda, yang paling muda tuh di, Ini ada Ica sih, dia kelas. Oh, Ica. Pokoknya dia yang termasuk yang paling masih SMP. Cuma mungkin masih labil atau masih bagaimana. Dia kan dia memang ada kasih pegang ATM. Dia pe ATM telat. Dia ada pertama apa beli aja dia. Kong dia so jadi bingung. Kong torang lain so bingung karena dia cuma memang bilang di grup yang torang-torang dulu, nda langsung bilang pa apa dia. Kong bagaimana deh, so tatelan bagitu, kong so tau manangis-manangis. Kong pas dia udah menangis gitu le, kwa, torang so mo berangkat mo konser. Kan setelah lomba kan torang ada konser. Kong dia manangis-manangis, iya, pokoknya so manangis-manangis, kong torang bilang, "Ih, malu kong, malu kong, kasiang, torang kurang ja buju-buju, no, dia kan masih apa, kelas 9, iya, jadi torang cuma sebenarnya nggak apa-apa sih. Jadi cuma berakhir, depe ATM cuma berakhir di tatelan. Ah, iya, betul, itu susah ya. Susah karena kan di Jakarta, itu orang tahu bagaimana. Jadi begitu, ikhlaskan saja. Nah, setelah ngoni lomba nih, ngoni lomba tuh mendapatkan hasil yang memuaskan menurut kita ya. Dapat juara tiga itu gold, itu menurut kita itu keren sekali. Kasih aplaus dulu. Nah, setelah ngoni lomba itu, kegiatan apa yang ngoni da bikin? Nah, mulai dari Ica dulu tadi. Kita sih bajalang pi ka Dufan, kong ta pe sudara dia jemput akang. Dengan Fiona. Benar, benar. Iya. Jadi kalau Andin kan udah ke mana? Kalau kita sih kan dari abis lomba, depe besok so langsung da bajalang kita ada pigi di, kan kita dengan ta pe tamang yang satu kamar. Jadi kwa torang dua itu memang cuma bajalang memang torang dua. Cuma torang dua, kwa torang dua itu memang speko-speko dah. Maksudnya sudah cuma lewat Google Maps sudah. Iya. Jadi biar mau hilang jalan, iya, biar mau hilang nggak apa-apa, lewat Google Maps. Oh, torang begini ini, Pak. Jadi kwa torang itu memang karena dorang miracle ada mau bajalang ke Kota Tua, torang dua itu memang baru abis dari Indomaret kan begitu. Kong Muka baku dapa. Kong torang tanya to, mo ka mana? Ya, pokoknya abis lomba, no. Kong sudah dang, so tanya dang begitu. Mo ka mana? Mo ka Kota Tua. Sudah no, tadi Novita langsung, "Oh, mari jo dang pulang ka Kota Tua. Mari jo dang." Oh, sudah dang. Tunggu, kita mo mandi, ini so asar skali. Abis da sarapan dari Bogor bilang, "Eh, sudah jo mandi, cuci muka jo." Soalnya kan di sini so mo panas ini. Akhirnya torang cuci muka, kong baganti no, langsung pigi Kota Tua. Sampe sana tuh. Iya, sampe sana. Sampe di sana tuh nda ada apa-apa. Kong jalan-jalan sama so tutup. Akhirnya tadi Novita cuma, kalau kita Novita cuma bafoto, abis itu, "Mo ka mana le torang?" "Oh, mari jo dang pi Mangga Dua." Kong lia to di Maps, aduh, Mangga Dua ini cuma dekat, bajalang juga aman, kalau bajalang jauh. Kong pas torang di ada bajai, torang langsung pamit. Di bajai. "Bang, bang, bang." Bang, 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 ini. Oh, sudah. Tu om so datang to. Sudah datang, so nae bajai. Kong torang nintau to depe harga berapa. Kong tu om so langsung kasi harga tinggi dang. Cuman akhirnya ada jo dong dapa tawar, akhirnya cuma bayar 15 ribu dang tu om. Cuma, aduh, pokoknya seru skali dang. Karena kan le waktu itu memang pertama kali le to, torang dua ada nae bajai, kong pigi di Mangga Dua. Ternyata kote hektik skali memang depe tampa memang, aduh, parah sih memang, sebenarnya lumayan takage karena banyak ini dang. Banyak apa ya? Depe tampa dang memang banyak skali rupa pengemis-pengemis apa. Cuma kadang kan torang dang memang rupa jaga rasa kasiang, jaga rasa apa, cuma ya, so memang so begitu dong tu Jakarta ya. Jadi ya begitu. Cukup mengagetkan ya, torang yang people Manado ini sampe sana. Sama deng IT, mar IT versi basar ini. Iya, iya, iya. IT real ya. IT sih, nggak sih? Ini tambah apa? Ada IT, ada. Itu kan besar tuh, ada. Ada IT, nanti ada lah. Tadi siapa pigi duluan? Torang tiga. Ah, ngoni dang ka sana itu da nae wahana apa? Halilintar ka? Ada, ada, ampun. Halilintar. Kora-kora sih. Besar sekali kora-kora. Langsung menentuan. Menyenangkan dang di sana ya, setidaknya dang sangat-sangat masih Pulang, soalnya kita nda nani. Sama sih, sama sih. Kita mau nani. Nda apa-apa, penting so pigi Kota Tua, biar napa. Merasa pigi JP, biar Oh, biar JP, aduh, ini torang sampe to. Torang da batunggu tong pe tamang. Kong torang ini pas da nae inDrive, jalang tutup, bola-bale dang, kong sudah torang so sampe. Akhirnya torang tunggu tong pe tamang, masih da nae inDrive, so kan. Iya, inDrive masih bodo. Iyo, inDrive masih bodo. Iyo. "Mbak, turun sini aja, Mbak, bayar gini." Jadi dong ja tamba-tamba. Jadi tong pe tamang iyo, iyo le. Kong torang minta, akhirnya torang so sampe di JP putar-putar, kong torang pe mata memang rupa langsung tacuci dang, oh Tuhan, Dior samua memang. Memang itu di secret, aduh. Kong torang minta mo beli apa ini, ada makanan ini, kong akhirnya torang da beli apa, minuman. Apa? Gongcha, so. Gongcha. Kong itu satu boleh 40 ribu. 45. Wah, enak sih. Jadi kong tu tamang-tamang lain lebih buat dia, kita cuma ada buat dia itu, minuman itu mau sudah, karena kita berdua emang iris abis. Jadi, serba hemat ini dang, karena semua habis doi. Nah, ngoni pe perjalanan pas mo bale ka Manado itu bagaimana? Depe ribet, tatau sih, depe paling enak dari ngoni bajalan jauh itu, waktu ngoni so mo bale, ngoni mo packing baju, barang-barang itu sangat melelahkan itu pasti. Ah, kalau rupa, sebenarnya kita le ada cerita tersendiri sih for kita dang. Karena kan H-1 sebelum pulang, kan kita ada bajalang tuh dulu. Itu dia. So bajalang ini, maksudnya ada bajalang ulang lewat di Mangga Dua dang. Jadi kan so bapa abu. Mar memang so rasa sakit dari situ dang. Sudah itu. Kong bajalang di Mangga Dua, abis di Mangga Dua kan pi ka Sensi. Mar kwa memang so rasa so sakit skali. Jadi akhirnya so langsung pulang jo dang ke hotel. Nah, pas kwa pulang ke hotel, dorang ini masih di JP samua. Kong kita memang tasandiri skali dang di hotel. Memang ke hotel so sepi, kong pas itu kwa so 11.30 bagitu dang, depe jam. Kong kita so, duh, pokoknya so rasa-rasa memang mo pingsan, mo apa, so saki. Kita so telepon ta pe coach, ta pe coach centang satu, akhirnya telepon dang pa torang pe admin to. Sudah ini, so telepon pa torang pe admin, so dapa bilang dang mo minum obat jo dengan istirahat. Sudah. So telepon pa ta pe mama, so manangis-manangis. Aduh, bagaimana ini, so saki kapala, kong so, pokoknya so rasa sampe di hotel memang sudah langsung bagitu. Kong telepon ni orang-orang so telepon kote kita so nintau. Ternyata kote so pingsan. Oh, dia pingsan nih. Kong sudah ini, pas kita apa? Pas kita bangun-bangun kamari, so ada tu kaka, tu kaka dengan ada salah satu peserta Gregorian yang dewasa pria. Nah, dorang so di dalam kamar ini, so lia, kong pas kita bangun-bangun, tu kaka so langsung, "Eh, kamu nggak apa-apa kan? Kamu nggak apa-apa?" Kong kita so, "Hah? Ih, kiapa ini?" Kong so bagini, kong kage-kage tu kaka so, apa dang, kong so, oh, sudah ba-VC jo dang dengan tu dokter. Kong tu dokter so bilang, "Kalau gimana kita rujuk aja ke IGD." Aduh, langsung panik, langsung panik kita. Maksudnya, "Oh Tuhan, kalau misalnya kita so mo rujuk ke IGD, nda mo tapulang kita." Akhirnya sudah bakuat jo dang. Maksudnya, tetap dang, kita so baimang pa tu kaka sudah mo bakuat jo dang. Ya nda apa-apa, nda usah rujuk ka IGD, kita nimau. Kong ada so minum obat mar istirahat, kong ada tidor lei kong cuma 2 jam. Karena kan torang kan jam 4 pagi itu so memang so harus siap to. Jadi da ba-packing lagi itu tu depe malam-malam itu pas kita da saki kong tidor cuma 2 jam. Jadi memang, jadi abis itu pas so di bandara memang rasa-rasa lo memang mo pingsan ya memang. Jadi itu ta pe struggle sandiri sih itu. Tapi nintau deh kalau daripada orang lain kan. Kong, da telepon pa sapa selain mama? Kameramen yang pancing. Halo, ta so saki. Paling cape sih ba-packing, karena memang dang tu, apalagi baju-baju memang ta ampun kong. Paling yang kita nda suka dang, ada kok kan itu kan rupa dari dorang pe pihak hotel, ja ada housekeeping atau apa? Oh, iya, housekeeping. Ya, betul, betul. Kong satu kali kita deng Ica kaluar, kaluar kamar. Kong torang bale, "Eh, kiapa torang pe kamar so bersih, so rapi?" Kan torang tako tu, betul kaget ada torang pe barang-barang yang kacau. Iya. Kan biasanya dorang izin dulu toh. Iya, mar ini dorang maso begitu dang, mar menurut torang itu hotel bagus skali sih, kan. Nah, kong sudah dang, kong Ica bilang, "Ini deh sudah rapi." Oh iya sudah. Kong satu kali ada tu kaka ba ting tong, ting tong, gitu. Kong Ica da di mana sto itu? Kong memang kita deng depe pakaian itu dang masih ada di kantong. Dia bagini, "Permisi kak, mau housekeeping?" Kong kita bilang, "Oh, nggak usah, nggak usah. Nanti kita beresin aja sendiri." Kong kita langsung tutup pintu kan, "Oh Tuhan, itu baju belum ada kering, masih ada gantung-gantung." Kong dorang so masih bersih. Kong pokoknya setiap so mo kaluar kamar dang, dorang kan ja lewat-lewat toh, kong ja bilang begini, "Eh kak, yang nomor kamar ini nggak usah di-housekeeping ya, nanti kita beresin aja sendiri." Itu no yang jadi ja rasa lucu dang. Iyo, mengapa ya kita ada di suatu kamar dang? Kayak dorang cuman bel satu kali, kan nda tunggu tu depe orang mo buka dulu atau bel berapa kali. Dorang langsung scan tu depe kartu, langsung buka, langsung masuk bagitu. Jadi tu depe tako itu. Langsung bisa merangkak sudah. Kayak masih bentar lagi tidur lagi. Iya, iya sih. Lagi sementara manis. Iya, itu kan kita tako sementara manis dibuka. Cuma syukur nda pernah ada barang hilang. Iya, setiap barang bersama. Karena memang hotel bagus. Percaya. Memang kata ada harga, ada kualitas. Iya. Penting torang ada di sana, selesai lomba torang dapat teman-teman baru. Sumbar, sumbar, sumbar. Oh, oke. Jadi Pesona Wanita Manado ini dari, oh, sapa dang ini, ada yang mau follow begitu? Ada ini. WA, WA, WA. Ada yang minta WA begitu. Ah, jadi kok, pas kok torang da, kan torang ini kan pake baju putih toh, Gregorian kok cewek samua. Nah, torang da tabaku dapa dengan ada tu Gregorian yang cowok-cowok samua dari Sumatera Barat. Jodoh memang. Kong ta pas-pas, pas torang da tes, eh, bukan da tes, sebelum lomba, sebelum lomba. Memang torang pe posisi memang iyo, so sebenarnya torang pe posisi so jodoh, torang pe tamang dengan iyo, torang tamang satu. Kong dorang so gini, so. Iyo, so mau ni. Iya, kong sampe sudah dang dorang ini ada yang mungkin so baku-baku tukang IG, kong sampe torang da pi di CP, dia tabaku dapa deng dorang. Aduh, iko, iko. Dorang iko, kong di CP to. Dorang, "Hei, lari jo, lari jo." Kong torang nae ke atas, ini, kong torang so di pintu kaluar. Habis itu tersesat dalam Iya, sampe mo pulang torang da taputar. Da taputar dua kali torang mo pulang. Iya, dan eskalator tiga kali sih, cari-cari tu tampa kaluar. Kata CP beda deng Mantos, kasiang deng Mantos, iya. Jadi memang tersesat, tapi yang penting katu so ada di sini berarti sudah tersesat, so pulang. Iya, pulang. Nah, ngoni katu kan da pulang membawa hasil yang sangat-sangat memuaskan. Kesan-kesan dari ngoni pe keluarga sendiri itu apa? Biasa kan ada tu mama-mama, "Ih, Mira ini untung kirim ke grup ini, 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 ke rukun ini, ini," gitu. Dari ngoni kesan-kesan keluarga apa yang keluarga dia bilang pa ngoni? Oh, kalau mulai dari kita deh. Kalau dari ta pe keluarga yang pasti sangat, dorang itu dari awal memang sangat support sekali. Apalagi memang pas kita so mo lomba, pas kita di sana, dorang itu memang nda berhenti-berhenti bapost, bapost terus. Pokoknya di grup keluarga, di grup apa, sampai itu, "Bauni ne, bauni ne." Pokoknya sampe apa dang, dorang teh ada bauni le dang, so bagikan-bagikan le dang orang-orang. Jadi, memang nda ada, kalau menurut kita memang nda ada komentar negatif sih dari keluarga, yang pasti dorang itu sangat-sangat support. Iya, iya. Puji Tuhan, suportif keluarga lah. Iya. Kalau Ica sendiri? Sama deng Anggi, kan, tiap kata kegiatan, pasti kata mak posting-posting kayak gitu. So pasti. Kalau dari Mira sendiri. So memang so, kita sebenarnya pokoknya dari awal yang mo iko ini, pertama tembak sebelum kita iko dang. Oh, kita rasa kita nda teman, karena kita nintau, oke, ini Fury Ica so audisi duluan dang. Kong ta bilang, "Aduh, jadi putri iko." Kita nimau, kita takut tinggal pelajaran. Akhirnya setelah dia bujuk-bujuk, kong Putri iko le. Akhirnya, oh, deng kita jadi iko, nah, kong kita Via deng Ica. Akhirnya torang tiga sama-sama, no, sudah, no, selama berjalan, pokoknya selama latihan itu, orang tua selalu ada dan selalu ja antar, pigi pulang selalu antar. Kong kalau misalnya cuma latihan di Manado deng dorang Putri, no, nah, pokoknya orang tua selalu support apa-apa. Pulang itu, pulang sudah pake vitamin, bilang, "Eh, bagini nimbole talalu lelah." Sampe ta pe orang tua bilang, "Jangan dulu ta iko kegiatan di sekolah dang, lomba apapun." Mar kita paksa iko dang, karena kita rasa kita boleh. Nah, kong dari situ setiap apa-apa, sementara latihan, torang jo baru sampe dudu, ta pe mama langsung video. Jadi, pokoknya torang ini di Ica. Kirim pa mama. Sudah, pokoknya selama itu latihan-latihan selalu mama begini, mar jarang sih tema dia datang. Kong sampe so di hotel, ta mama kong video dang. Mar apa no, waktu itu mungkin for kenang-kenangan, sampe torang mo ambe makang. Kita mo sampe mo ambe makang, iya. Pokoknya video-video kong mo kirim pa torang pe orang tua dang, supaya orang tua tau dang bahwa torang, iya. Ya, orang tua memang katu support sekali deng dukung deng kita, orang tua berharap Miss Paradise selanjutnya torang lima mo iko 2026. Amin. Dari Putri dang. Kalau kita ya memang katu supporter sekali no orang tua, dari audisi sampe ja antar-antar latihan, bola-bale Manado Tomohon, memang jadi supporter sekali lah orang tua. Pas sebelum, apa, sebelum berangkat, itu pas lagi kita ada saki, ada saki, ada flu, kong ada batuk kalau nda salah itu. Itu Ricky ta pe mama setiap hari kase susu, baru obat, obat itu memang musti minum, baru vitamin. Pokoknya itu setiap hari sebelum berangkat itu musti minum. Sampe di sana le dapa sudah bawa vitamin, vitamin for minum dengan vitamin yang ja makang-makang begitu. Itu warna orange. Yang warna orange, kita musti, pokoknya musti, memang musti minum gitu. Jaga kondisi. Sampe sana dapa-dapa telepon, baik mama atau papa, pokoknya dapa-dapa telepon terus. Sampe dang orang memang dia pake SPK, orang telepon terus, biar orang khawatir. Biar orang aja angka, mah ini kan telepon terus. Memang itu, support orang tua memang sangat berpengaruh. Jadi memang aku dari Putri pe mama sendiri tuh, ni anak ini mo pigi jauh, jadi musti bakondisi, bakondisi terus. Iya. Makang nomor satu. Kalau dari Vio sendiri kan, nah, kakak Cen kok aja. Jadi dia hal yang itu nah. Keluarga sih memang support sekali kan dari awal audisi sih memang. Pertama kwa, da suruh dang, "Vio, Vio, iko audisi kwa," ini masih di sekolah dang. "Vio, iko audisi kwa." Kong ta bilang, "Hah, audisi bagaimana? Manyanyi?" Kong ta bilang, "Mi, nyanyi lagu apa?" Nyanyi lagu pop bagitu dang. Iya, iya, pas itu ada. tanya-tanya to, "Eh, mana tu audisi, mana tu audisi?" Dia bilang, "Audisi apa? Tu yang for Pusparani, no?" "Oh, umur berapa?" "Oh, so umur remaja sih." Kong pas dia pi tanya, "Oh, ini kok audisi anak punya." So capek-capek da tunggu so 3 jam, so kan bikica. Kong akhirnya torang dua nda jadi, karena torang pe umur so di atas, so di remaja, so bukang anak. Itu no, kong da pi pulang bale, nanti depe tunggu no tu yang depe audisi remaja. Di Tomohon itu, di Puskesmas. Iyo, di Tomohon. Katu audisi biarpun jauh, membuahkan hasil yang bagus. Nah, ini terakhir pesan personal nih untuk teman-teman masing-masing. Kesan dan pesan untuk diri sendiri atau pesan for teman-teman semua. Dari Andin. Gimana sih? Jadi kesan dan pesan untuk diri sendiri dulu. Kita bangga dengan kita pe diri sendiri, walaupun pas latihan bola-bale sana kamari, Manado Tomohon, sering-sering saki, banyak kegiatan lain sana sini, kita tetap boleh iko, kita tetap boleh support kita pe diri sendiri, dan kita bangga skali boleh iko ini Pesparani, dapat teman-teman baru, teman-teman banyak. Dan kalau untuk teman-teman semua, kalau misalnya ada bakat, bakat menyanyi rupa torang, tolong teman-teman ikut kegiatan rupa torang ini, Pesparani atau kegiatan apapun yang memang biking teman-teman pe bakat itu takaluar dang. Jadi jangan simpan, jangan pendam tu bakat itu. Karena Tuhan so memberikan, jadi torang harus melaksanakan. Oke, lanjut. Kalau dari Ica? Biar torang so latihan cape-cape, ya nggak apa-apa sih mahal, asalkan depe hasil membanggakan. Dari Andi. Kalau pertama untuk diri sendiri dulu, yang pasti sama dengan Putri, kita yang pasti bangga dengan diri sendiri karena memang banyak sekali rintangan yang kita hadapi ketika kita memang iko di Pesparani. Kita so banyak kali jaga bilang pa ta pe mama, kita so nimau iko, so nimau iko, so cape, so lama sekali 7 bulan ini mo latihan, terus dia bale-bale Tomohon. Banyak lagi, apalagi kita sering sekali saki. Cuma dang, akhirnya kita jadi mangarti dang, kiapa ta pe mama paksa-paksa terus pa kita. Kiapa dang ta pe mama terus paksa dang supaya kita itu musti mo iko. Ternyata kote akhirnya kalau misalkan pun memang kita so berhenti di tengah jalan pada saat itu, kita nda akan mo sampai di titik ini. Jadi yang pasti kita bangga dengan apa yang kita so capai sekarang. Nah, kalau untuk torang samua, kalau misalkan kita mo pesan, kalau misalkan torang memang so rasa menyerah, kalau torang so rasa capek, torang so rasa torang so nda bisa, mar kalau misalkan memang masih ada dukungan dari orang tua, masih ada dukungan dari orang lain, berarti itu memang mungkin itu cuma capek, memang cuma dari pa torang sandiri. Cuma yang pasti torang itu bisa, yang penting torang itu terus berdoa. Yang pasti juga dukungan dari orang lain itu juga perlu. Cuma kalau misalkan memang kalau rupa torang jangan juga untuk mo malu-malu untuk mo iko-iko bagini. Jadi torang itu sebagai anak muda itu juga harus, apa ya, harus terus bisa berusaha dan kalau misalkan memang ada kesempatan untuk mengikuti kegiatan apapun yang bisa membuat torang itu berprestasi dan membuat torang itu bisa lebih dari torang yang sekarang, mari jo torang iko. Memang Andin pe 7 bulan itu tidak, iyo, berharga, tidak menyanyiakan katu. So jatuh bangun saki, saki-saki terus. Saki terus, mar juara. Kalau dari Mire? Kalau dari kita sendiri sama dong, tentunya katu torang semua bangga deng pa torang pe posisi ini karena jarang skali tu mo iko lomba di tingkat nasional. Kalaupun memang kita no pernah tu dari sekolah mo iko dari nasional, mar katu belum pernah lolos dang, mar puji Tuhan kita boleh mo sampe di titik ini, boleh mo sampe iko lomba-lomba Pesparani nasional. Nah, tentunya ada rasa lelah, cemas, tako, pokoknya itu samua bacampur aduk deng pikiran karena sampe bapikir dang, duh, ada mo ujian, mo bagini, bapikir karena lelah dang, sampe kita babilang pa mama, duh mama so lelah skali, so sadiki latihan, musti tes satu-satu. Kong te mama bilang bagini, ngana kaluar jo dang dari organisasi lain, maksudnya fokus. Kong te bilang, duh biar jo kita masih rasa dang kita ini boleh dang, masih mo iko, masih mampu dang. Akhirnya ta pe kedua orang tua selalu kase support dang, kase kepercayaan dang, pokoknya musti yakin dang mo iko ini lomba ini dang. Sampe tu lalu, torang berangkat hari Jumat kan. Nah, hari Jumat kita dapa suruh ba-MC job fair di Gelar Karya hari Kamis, satu hari sebelum keberangkatan. Nah, kong itu depe kegiatan memang dari pagi sampe sore. Di titik itu kita so barasa, "Oh Tuhan, kita so lelah skali." Kong kita pe suara memang rasa-rasa so mo abis kan, ba-MC to, sampe kita pikir, "Duh, terlalu banyak kegiatan so kita iko-iko ini." Sampe kita rasa kita so lelah, mar kita yakin katu, akhirnya hari Jumat, puji Tuhan, kita sehat-sehat, nyanda sakit. Nah, untuk kesan juga itu masih banyak, kita masih rasa senang skali baku dapa deng teman-teman Tomohon. Pokoknya dorang itu semua itu bae-bae, lucu-lucu, cantik-cantik, sampe itu ada pa dorang dang. Kong yang paling kita ja taiko sampe skarang itu dorang ja bacarita, "Hei, begini kwa." Iya. Itu paling lucu dang pa dorang, kita bilang, "Aduh, lucu skali dorang ja bacarita begitu." Sampe kita pi skolah, kong dia bilang, "Hei, kiapa ngana so ja ba-hei?" Kong dia bilang, "Oh, sorry, tu kong so sering kita baku bawa dang, ja iko-iko." Iya, baku-baku, "Hei," begitu lah. Nah, untuk kita pe pesan for teman-teman semua, janganlah takut untuk gagal, tetapilah ngoni takut untuk nda pernah mencoba dang. Jadi, kayak ngoni jangan tako dang, "Ah, kita tako gagal for hal ini." Tapi ngoni musti tako kalo ngoni itu nyanda pernah coba. Karena kalo ngoni nda pernah coba, ngoni nda akan tau. Jadi, dari diri sendiri dang musti berani, dang musti berani mencoba dan jangan takut untuk gagal. Terakhir, ya, dari gimana? Kalau dari kita sih sama sih, kayak bangga dang pa ta pe diri sendiri dang. Soalnya kita pe orang kan kadang ja gampang malos, kalo rupa nda pede dang. Karena mama jaga paksa dang, "Iko jo, iko jo, pasti ngana boleh dang, ngana pe suara itu bagus." Cuman kita pe orang merasa kayak, "Aduh, kita pe suara besak skali dang." Cuman kita ada bacoba-coba menyanyi di kamar dang, atau menyanyi di mana, kita rasa, "Aduh, kayaknya kita kurang deh." Rupa ta pe orang dang rupa nda pede skali dang, cepat down bagitu dang, karena kita merasa suara nda bagus. Kong pas coba-coba audisi, eh, lolos dang. Pas da lolos, aduh, kemungkinan dang boleh lah ta pe suara. Pas iko-iko, lebe lama, lebe latihan-latihan terus, ta pe suara so lumayan so jadi bagus dang. Boleh lah. Jadi kita kayak, oh, bangga skali pa ta pe diri sendiri semenjak mama ada suruh iko ni Pesparani ini dia, ta pe suara so mulai lebe bagus dang. Itu sih. Jadi for tamang-tamang dang, kalo ngoni rasa rupa nda pede dang deng ngoni pe suara, coba dang ngoni iko apa ke, latihan-latihan, pasti itu mo boleh. Dan beta rasa torang ini so sampe di penghujung dari konten ini. Ternyata cukup seru kan, torang pe podcast ini. Seru berbagi pengalaman. Iyo. Jadi, torang so mendengar tadi sekitar ada beberapa pertanyaan yang kita kasih pa dorang. Dorang so berbagi beberapa dorang pe pengalaman yang sangat-sangat lucu, sangat-sangat menyenangkan yang kita suka mo rasa sebenarnya.